I awo, Cadochi Kock ku deporte. Maria Sharapova ta pensando pa no hunga ku Rusia den Fed Cup kontra Hulanda kuminsamentu di februari. Si Sharapova disidí di no hunga kontra Hulanda i si Rusia pèrdè, Sharapova lo no forma parti di e tim di tènis di Rusia ku lo bai Weganan Olímpiko. Asina presidente di Federashon di Tènis di Rusia, Shamil Tarpishev, a bisa medionan di komunikashon. Wow. I damitanan ta mustrando interes den tènis i ta sigui lès serka Eddie Ras na Eagle Club. Tin algun damita ta kumsa tuma lès di tènis for di chikitu pero despues di algun tempu ta stòp i awor tin interes bèk i ta yegando lèsnan. E tabata un tiki difísil pero despues m'a bira mas mihó i mas mihó. E trainingnan kada dia ta bira mas duru segun bo bin lèsnan si? Ongeveer. I bo yega ingo den torneonan tambe? Si, m'a hunga esun di Australian Gold na mei i m'a keda di dos luga i m'a hunga e otro prome ku skola kuminsá habri. M'a keda prome luga. Prome luga den bo kategoria? Si. Den ki kategoria bo ta hungando? M'a hunga den esun di Ten and under, pero awor mi mester hunga esun di diesun te ku diesdos aña. Diesdos aña. Awor den den kategoria di bo diesun diesdos aña komo ta mira e tenis pa mucha muhénan komo ta mira e mucha muhénan? Nan ta bon anto Ya mi no ta wòri pa gana pero dis ku mi por sikiera tira e bala. Bo ke desaroyá mas den tènis. E ganamentu ta importante pero awor ki mas bo ke drecha bo wega anto. Si. Si si. I Eddy ta korigí hopi di bo foutnan? Si. Si si. Pa bo bo ta kontentu ku e lèsnan ku Eddy? Korekto. I bo ke sigui den tènis? Si. Si? Tur kos bon. Danki. Danki. E hóben Chelsea Aridel a kumsa tuma tènis muchu mas na serio. Wel eigenlijk mi kier a cuminsa ta mas activo den sport, so mi a decidi cuminsa traina pasobra eigenlijk mi a cuminsa ora mi ta tin seis aña pero mi a stop, anto mi a cuminsa bek ahora si. Y despues cu bo cuminsa bek bay un smak awor aki mirando con hopi mucha hoben ta hunga tenis? Exactamente, ta un joy pa mi wak otro hende y wak mi mes con mi ta progresa tur dia mas. Y bo ta haci algun otro deporte? Ah, mi ta baila tambe. Ah, bo ta baila tambe? Sí. Esei ta bay bon tambe? Sí. Sí, sí. I konta nos dje lèsnan. Kada bia bo bin lès, algu diferente, bo ta kansa un tiki. Konta nos televidente. Wèl, eigenlijk bo ta na kuminsamentu ta basta duru pasobra eigenlijk dor ku mi ta bai esei ku un otro meneer, mi a kustumbrá di algun manera kaba, anto ku meneer Eddy kinan ta un otro, pero e ta super leuk. Bo ta kansa sí souiso, pero e ta, bo ta mantené bo mes aktief, bo ta ègt, e ta hopi bon. Esaki ta na bo gana pa sigui den e deporte di tenis? Sí, hopi mes. Sí, sí? Sí. Torneonan bo hunga ainda? A gana, well, no un torneo, pero weganan sí. Sí? Sí. Sí, sí? Ora bo hunga kontra nan, bo ta tuma e hopi na serio? Sí, hopi na serio. I e ta bai bon? Sí. Sí, sí. I training ku Eddy nan, bo ta kontentu kon e train nan ta bai? Super kontentu, mi a avansa un manera hopi Wou mes, hopi lihé tambe y mi ta hopi contento cu meneer Eddy. Y bo ta contento cu bo ta haci deporte? E ta yuda bo den bo estudio di tur e cosnan? Conta nos. E ta yuda mi vooral pa baha stress di scol, cu ta basta, cu CP, cu tur e cosnan ey. E ta yuda mi hopi cu mi mes, cu mi condicion tambe, na scol, tur caminda. Bo ta contento cu bo ta haci deporte? Hopi contento mes. Si ta un emocioná aki cu ta divertí hungando tennis. Y Aruba Bank ta informá cu falta 191 dia pa apertura di Weganan Olímpico.